Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Оьмирлик татымлыкты ел аь кашпас» деп аталган бизим радио беруьвимизди. 2022 йылда озган 9 айдынъ ишинде Карашай-Шеркеш Республикасынынъ йолларында 322 йол-транспорт баьле казасы эсапка алынган. Оларда 58 аьдем оьлген эм 418 аьдем туьрли оьлшемли яраланувды алган. Йол-транспорт баьле казалардынъ 17 проценти яяв юруьвшилердинъ шешими мен болдырылады. Белгиленген заман бойында яяв юруьвшилерди соктырув ман 54 йол баьле казасы эсапка алынган. Тамамында сегиз аьдем оьлген, 46 аьдем яраланган. Боьтен де авыр яраланувлар кешки вакытта болган баьле казаларды белгилейди. Суьйтип, кешки вакытта болган 26 йол баьле казасында алты аьдем оьлмеге еткерген яраланувды алган. Коьрсетилген заманнынъ бойында республикада 16 ясына етпеген балалардынъ катнасувы ман 36 йол баьле казасы болдырылган. Оларда уьш бала оьлген эм 39 яраланган. Куьннинъ каранъа вакытында эки йол баьле казасы болдырылган. Оларда бир ясына толмаган яраланган эм бир бала оьлген. Отты сенип тандыр сувыды, кайгы басып куьлки кувылды. Ятып ятпайман, ойлап таппайман, бакты бизди неге айырды? Яс юрегинъ сенинъ сыгылды, яшав йолынъ бирден бувылды. Алды замансыз, бизден соравсыз, алды бакты яслай янынъды. Сыйыт эттирдинъ аьсирет анага, сыйыт эттирдинъ савлай авылга. Коьз яс кеппейди, эстен кетпейди, юрген шагынъ кувнап яшавга. Юмылдылар сенинъ коьзлеринъ, калтырады бетим коьгерип. Безгек бийледи, сени изледим, шалынгандай коьрип соьзлеринъ. Уьш ян сага термилип калды, кара шашым бирден агарды. Кайда барайым, кайдан табайым саьбийлерге сендей атады? Оькинишли кеттинъ яшавдан, айырылып калдым таявдан. Куьйдим ишимнен, сенинъ уьшин мен каргыр эдим, соьйле, каяда? Куьйдим ишимнен, сенинъ уьшин мен каргыр эдим, соьйле, каяда? Каргыр эдим, соьйле, каяда? Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Магомет Утемисовтынъ «Кобыз анъы» деген ятлавын. Кобыз анъы эстиледи занъырап, бакты сынап тагы аьел косылды. Уьй тоьбеде коьп байраклар яркырап, кувантады, нурландырып авылды. Сосы тойда куванмаган аьдем йок, суьйинемен, алал тенъим уьйленген. Келгенлердинъ шырайлары нур тоьгип, баьриси де ойын-куьлки бийлеген. Яслар, кызлар боьледилер туз-даьмди, йырлар тынълап тамададынъ тилегин, Аьр ким, таслап сукланышлы коьзлерди, тешкереди яс келинди тоьрдеги. Украина илмилерининъ миллет академиясынынъ Грушевский атлы археографиядынъ эм источниковедениядынъ куллыкшысы Владимир Грибовский 17-нши оьмирде Кобан эм Ея ерлеринде приставлар администрацияларын кеплев деген макаласында деп язады: 1771-нши, 1790-ншы йылларда Россиядынъ мажа администрациясынынъ Кобаннынъ онъ ягасында яшаган ногайлар ман айкасувлары осал тергелген соравлардынъ бириси болады. Кенен де сол соравларды тергемедегише, ногайлардынъ ийги кесегининъ Россияга косылувынынъ себеплерин эм сондай болып, 18-нши оьмирдинъ сонъында ногай халкынынъ тарихынынъ демографиялык, политикалык эм социаллык аспектлерин ашыкламай анъламага кыйын. Бу илмилик истинъ мырады Кобан эм Ея ерлеринде сол ерлердеги ногайларды Россиядынъ басып алувынынъ шагында россиялык приставствосынынъ ногайларга карасларынынъ кепленуьвин тергев. 1770-нши йылдынъ август айында Сырт Причерноморьеде коьшип-конган юрген эм Кырым ханлыгынынъ бойсынувында болган Еджан эм Буджак ордалардынъ ногайлары россиялык командованиеси мен келисуьв туьзеди. 1771-нши йылдынъ куьзинде сол ногайлар Етишкуьл эм Ембойлык ногайлар ман Кобан сувынынъ онъ ягасында коьшириледилер. Сол зат Россияга душпанлык суьрген тавлы халкларынынъ эм Кобан ногайларынынъ шапкынлык этуьвлеринде оьз кебиндеги буфер болаяклар деп ойланганлар. Россиядынъ власьлери эм ногай мырзалары Кырымнынъ байларын Россия ман сондай келисуьвди туьзбеге коьндирелеклер деп сенгенлер. Ногайларды Дон йылгасыннан оьтеятырганда, оларды Кобан ерине бараятырган йолларында ногайларга пристав этилип подполковник Стремоухов йиберилген. Пристав ногайларды сувдынъ онъ ягасында алып, оларды сол ягага подполковник Шелейчикке йиберген. Коьшируьв кутылганнан сонъ Стремоухов оьзининъ резиденциясын Россия ман Кырым ханлыгын боьлетаган Ея сувынынъ ягасында орналастырган. Россия элшисининъ туратаган орны эм ваькиллиги ногайларда дайым авысып турган. Стремоуховтынъ совети болган болса да, ол ногайлардынъ аьдетлерин кулланып, белгили ногай мырзаларынынъ улларын тербиялав мыратта эр балаларды аталыкка алатаган болган. Эм сол йосык пан ногай мырзаларынынъ оьзине сенимлерин тувдырган. Соны ман биргесине пристав бир ерде ногайлардынъ ишки ислерине карысатаган да болган. Соьз уьшин, 1773-нши йылдынъ язлыгында ол Етишкуьл ногайлардынъ бас Етишкуьл мырзасы Маьмет бий оьлгеннен сонъ, онынъ улы Узын Али мырзады басшы этип сайлавды талаплаган. Сол ойды макул коьрмей, етишкуьлшилер туьрклердинъ ягына коьшкенлер. Эм май айынынъ басында некрасовшылар ман, шеркешлер мен, абазалар ман, аьдемшилер мен бир болып, подполковник Стремоуховты эм баьри ордаларда болган оьзге Россия офицерлерин ыслап, сонъ Дон казакларына шапкынлык этпеге ойланганлар. Болса да, Стремоухов ногайларга сол затты этпеге амал бермеген, оларды Узын Алиге тынъламага кыстаган. 1773-нши йылдынъ август айында Россиядынъ Кырымды оьзине бойсынувы йокка эсап болган Кырымнынъ султаны Шакин-Герей Петербургта Байчисарайга кайтканда, бу ерде оьзине демев таппай, Полтавага кеткен. Кобаннынъ онъ ягасы Россиядынъ аьскершилик коьз салувында болганнан себеп, Петербургта Шагин-Герейди ногайлардынъ басшысы этпеге токтасканлар. Шагин-Герей ногайлардынъ басшысы этилгеннен сонъ, мунда приставтынъ кереклиги йок деп, Щербинин Экинши Екатеринага Стремоуховты сол орныннан тайдырув акында ой эткен. Ама патша сол ойды унамаган. Болса да, кайдай себептен Стремоухов орныннан тайдырылганнан белгисиз болып калган. Сол затты Шагин-Герей каты коьз салувдан босанаяк уьшин эттирген болар. 1774-нши йылдынъ 1-нши августында Стремоуховтынъ орнына Лешкевич йиберилген. Ол баьри куьшин салып, регионда Шакин-Герейдинъ басшылыгын беркитпеге шалыскан. Лешкевичтинъ бас борышы аьскершилик эм россиялык правительствосы беретаган материаллык амаллар ман пайдаланып, ясыртыннан Шакин-Герейдинъ властин демевлев эди. Кырым ханы Даьвлет-Герей керуьв Куьнбатар Кавказга оьзининъ сераскери этип Токтамыш-Герейди белгилегеннен сонъ, регионда 1775 йылдынъ куьзинде боьтен де авырал туьзилген. Токтамыш-Герей туьрклердинъ ярдам этуьви мен Тамань ярым аралында беркиткен. Ачуевте, Темрюкте орналаскан туьрк гарнизонлары Екатеринадынъ элшилерине Кырымга йолды япканлар. 1777 йылдынъ январь айында Шахин-Герей согыс этпегенлей туьрк беркитпесин алган эм оьзининъ коменданты этип Исмаил мырзады салган. 1781 йылдынъ язында етишкуьвшилер Шахин-Герейдинъ бойсувыннан шыкканлар, ама Лешкевич Доннан аскерлер шакырган сонъ етишкуьвшилер токталганлар. Етишкуьвшилер сабыр болганнан сонъ Шахин-Герей оларды ясак йыюв уьшин аьдемлерин йиберген. Сол зат етишкуьвшилердинъ тагы да бек ашувларын тувдырган. Ногайларды оьзине тынълаталмаягын сезип, Шахин-Герей Потемкинге ногайларды экиге боьлип, бир кесегин Перекопка, экиншисин Кырым ярым аралына коьширмеге деген ой эткен. Болса да Потемкин ондай ойсыз адымды этпеген. Ногайларды Шахин-Герейдинъ басымында ыслаяк сынъар куьш приставтынъ бойсынувында болган россиялык аскершилик администрациясы болган. Пристав кезуьвли кере аскершилик командады шакырып, етишкуьвшилерди Кырым ханына тынълавлы болмага кыстаган. Ханнынъ чиновниклерининъ куллыклары Кобан ман Ея арасында ногайлардан ясак йыюв ман эм бир кесек тоьрешилик куллыкларды карав ман байланыслы болганлар. Полициядынъ борышларын да Лешкевичке артканлар. 1781 йылдынъ 14 июлинде Лешкевич Румянцевке ногайлардынъ Кырым ханына карсы болатаганларын себеп бир кесек чиновниклердинъ тийиссиз затларды этетаганлары деп билдирген. Шахин-Герей де куьшишти Лешкевичке арткан. Эм хан Лешкевичтинъ арбатында пристав болып турганы керексиз экенин билдирген. Ханнынъ чиновниклерине эм приставка карсы болувлары боьтен де Джан-Мамед бий оьлгеннен сонъ ногайлардынъ оьз ара боьлуьвлерине келтирген. Ногайлардынъ туьрк ерине коьшуьвлерин йибермес уьшин бригадир Брандт 1776 йылдынъ мартында етишкуьвшилерди Еядынъ онъ ягасына коьширген. Тамамында ногайлардынъ ишки басшылыгы Ея приставствосынынъ колында болган. Еядынъ онъ ягасында коьшип-конып юргенлеринде Азовтынъ комендант канцеляриясы ногайлардан ершилик ясагын алып, оларды кери сол ягага коьширмеге талаплаган. Кырымда Россиядынъ элшиси Веселецкийдинъ карсы болувына да карамай, Шагин-Герей сол ерлерден ногайларды коьширмеге унамаган. Ханнынъ карсылыгы да карамай ногайларды коьширгенлер. 1782 йылдынъ язлыгында ногайлардынъ арасында коьтерилислер болганлар. Майдынъ басында Лешкевич Етисан эм Ембойлык ордалардынъ уьйкен курылтайында катнасып, Шагин-Герейге карсылык этпесинлер эм Ея арасыннан кетпесинлер дегенди тилеген. Тез арада Кырымда Шагин-Герейге карсы уьйкен козгалыс коьтерилгеннен сонъ, алыкка хан Керуьчке кашпага амалсыз болган. Кырым басшылыгы Кобан еринде янъы хан этип Батыр-Герей солтанды салган. Ногайлар яне козгалыс коьтергенлер. 1782 йылда ногайлар арасында бузгынлык эм ашлык баслаган. Кара денъиздинъ ягасы уьшин узак созылган куьреслерди тамамлап, экинши Екатерина 1783 йылдынъ 8 апрелинде Кырым ярым аралыгын, Тамань аралын эм савлай Кобанды Россияга патшалыгына косув акында манифестке кол баскан. Сол манифест аркалы бойсынмаслы Кырым ханлыгы йок этилген. Аьвелде Кырым ханлыгынынъ бойсынувында болган Кобан эм Ея ерлери Суворов башлаган россиялык аьскершилик администрациясынынъ туврадан-тувра бойсынувына коьшкенлер. 1783 йылдынъ 28 июньде Ея беркитпесинде Суворовтынъ катнасувы ман Лешкевич башлаган етисанлар эм ембойлыклар Россиядынъ бойсынувына киретаганлары акында торжестволы аьлде ант бергенлер. Сондай ок йыйылысларды етишкуьвшилер мен генерал Фелисов Тамань ярым аралында Елагин озгарганлар. Сол куьн ол Суворов патшага Лешкевич озгарган куллыклары Владимир орденине тийисли деген рапорт пан шыккан. Ант беруьвден сонъ Россия властлери ногайларды Урал шоьллерине коьшируьвге аьзирленип баслаганлар. Ама ногайлар сол затка куьшли карсылык эткенлер. Олар оьз ерлериннен кетпеге унамаганлар. 31 июльде ембойлыклар Лешкевичтинъ бойсынувында болган ногайларга шапкынлык эткенлер. Пристав подполковниги Телегиннинъ эм Павловтынъ отрядларын йиберип, шапкынлык эткенлерди бастырган. Ногайларды бастырувда драгунлардынъ доьрт эскадроны, доьрт яяв ротасы, уьш пушка, 150 казак катнаскан. Согыслардынъ барысында 3000 ногай эм 14 Россия аьскершиси оьлген. Болса да ногайлардынъ карсылык этуьвлери куьшлене берген. Козгалган ногайлар шеркешлер мен бирге 23 августте Ейск беркитпесине шапкынлык эткенлер. Ама эки яктан да уьйкен йойымлар болып, ногайлар артка тайганлар. Янъы шапкынлыклар этуьв ногайларга енъуьв аькелмегенлер. Сентябрьдинъ басына аьллер бираз теменлескендей болганлар. 18 сентябрьде Суворов сегиз уьйкен орудия болган драгунлардынъ 15 эскадроны, сегиз уьйкен савыты болган 15-ке ювык пехота ротасы эм казаклар катнасып, Кобаннынъ онъ ягасында ногайларды карсы коьз салув токтастырылган деген рапортты Потемкинге берген. Болса да ногайлардынъ бас куьшлери енъилмегенлер, а шашылганлар. Сонынъ уьшин Суворов Кобаннынъ сол ягасында орналаскан эм ногайларга шапкынлык этпеге токтаскан сол операцияда драгунларга басшылык этуьвди тапшырып, Лешкевичти катнастырган. 20 сентябрьге дейим Лешкевич Суворовка келген, Лаба сувынынъ ягасында Керменчик данъылында белгили мырзаларын эм ийги атларын йойып, ногайлар енъилгенлер. Согыста Лешкевичтинъ драгунлары да белсенликти коьрсеткенлер. Ногайлар уьшин сол кайгылы кавга кампаниясыннан сонъ Лешкевич Ейск управлениесине кайтып, оьзининъ борышларын толтырувга кирискен. Эндиден алып ол Россия монархиясына бойсынувлы болган. 1783, 1784 йылларда согыслардан сав калган ногайлар приставка айырым ерлерде коьшип юрмеге тилек салып келгенлер. Суворовтынъ тапшырувы ман Лешкевич ногайлардынъ оьлгенлери эм калганлары акында билдируьвлер йыйган эм сав калганлары бек аз дегенди айткан. Яздынъ басыннан алып ногай юртларында ашлыктынъ маьселеси боьтен де оьткир турган. Сол зат Дон аскерине йиберер уьшин ярлы ногайларды, байгуьшлерди Лешкевичке бермеге токта салмага Суворов кыстаган. Кобан эм Ее ерлериндеги ногайлардынъ санын билмеге авыр болган. Хозяйстволарында тебенсизлик болганы уьшин эм туьрли тыскы себеплерден ногайлар дайым коьшпеге амалсыз болганлар. Лешкевичке бойсынатаган ногайлардынъ уьйкен козгалыслары 1785 йылдынъ май айында болганлар. Сол козгалыска 1791 йылга дери Керуьв Кавказ халкларынынъ Россияга карсы шыгувларды басшылаган шейх Мансурдынъ яйылдырылган шакырувлары себеп болганлар. 1790 йылдынъ 10 августинде Лешкевич оьлген сонъ, Ейск приставствосынынъ администрациясы оьз куллыгын токтаткан. Сол заманда янъы приставты белгилемей, ногайлар арасында басшылавды Халил агага берип, Кобан эм Ее ериндеги ногайларды Керуьв Азов шоьллерине эм Молочный сувынынъ ягасына коьширмеге токтастырылган, деп язады оьз макаласында Грибовский Украина илмилерининъ миллет академиясынынъ Грушевский атлы археографиядынъ эм источниковедениединъ украин институтынынъ куллыкшысы. Баалы йолдаслар, соны ман бизим буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.